RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ñañe'ẽta Jesús oho hague yvágape. Jesús he'íkuri, Che ajeruréta che Rúpe ombou hag̃ua peẽme peteĩ penepytyvõ va'erã oĩ hag̃ua penendive opa ára, Espíritu Santo. Che Ru omboútava che rérape penepytyvõ hag̃ua, ha'e penembo'éta opa mba'e ha pene momandu'áta opa mba'e ha'e va'ekue peẽme. Jesús disipulokuéra oñembyasýkuri oikuaávo ha'e ohotaha mombyry. Jesús ome'ẽ ichupekuéra promésa omboútaha pe Pytyvõhára oĩtava hendivekuéra. Upe Pytyvõhára Espíritu Santo. Héra avei Consolador. Jesús he'íkuri Espíritu Santo outaha oiko idisipulokuéra retepýpe, avei ombo'éta chupekuéra. Che angirũ, tekotevẽ ejerovia Jesús rehe. Upéva oiko jave, Espíritu Santo oúta oiko nde pype. Nereimemo'ãvéima neaño. Ñandejára Espíritu Santo nembo'éta omyesakãta ndéve Ñandejára ñe'ẽ. Ñandejára tanderovasa, taupéicha.